My beautiful people, check out my queen. Check out my beautiful, sophisticated, gorgeous, elegant, eloquent, beauty with brain, woman with a heart of gold, my royal queen May Edochie. Check out the outfit now. The outfit, e dey no no. Chai, my people. The way wey May Edochie take dey fine nowadays, eh? E no get part two o. E dey sweet us, e dey pain dem, pepper dem. My country people, e don happen again, e don set o. I don come outside to come give una the latest ogbonge tori wowo. First of all, guys, I want all of us to congratulate this beautiful soul. You guys know that our beautiful Queen May yesterday, she hit 1 million followers. Yes, so that is the reason why she's here. First of all, she came out to appreciate her fans, her loved ones, like you guys. Yes, we made it. 1 million followers is not a day job. No be caricature. And I know say some people, some of them, they go faint, like they go get high blood pressure. Una never notice am say since when May take return from China, a lot of things e dey happen. You see this woman, she never start o. She never just start. The next one wey e go come out, e go shock. This is just the beginning o. I so much love this woman. Come, let me tell you guys, eh. You see this woman here, I no dey use am take dey joke. Oh yes. And if you be that kind person wey e be say if you dey see May like this, you go dey vex, body go dey pepper you. E go be like say make you just, you know, use your hand take dig, you know, grave make you enter. You go know say if you be that kind person wey dey see her dey just dey vex, you go know say you be enemy of progress. Enemy of progress na you be. You no like good thing, you be enemy of good things. Because I never see anybody wey don come out for media talk say May Edochie do me this, do me that. No. Upon how dem don take drag this woman, she no dey come out dey retaliate. She no dey reply any of them. Even after all the lie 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 wey this man pour for May Edochie head, she no come out to come make fame. So check your mind, check your heart. If you get bad intention, if you no dey happy say all these things dey happen to this woman after everything wey her husband make her go through, check your heart. There is something wrong with you. Check yourself. Oh yes. So my country people, the thing dey surprise everybody the way wey be say our actor take dey go down every blessed day. To come see say our Odogwu, Yul Edochie, that was once respected in the society, e come dey beg now with style. Our actor, like, pride, eh, is really, really bad. Pride is a bastard. If you get pride, na the result na be this. You see, for this life, no one knows tomorrow. Anything you sow, that is what you reap. Juju Austin be dey prepare before say she wan come eat where she no sow. Ekwesu. Ekwesu wey leave her husband. When e be say another person property, another person money, another person house, e come kpai for your eye. You say you no wan start with man, you no wan suffer follow man, you wan just go where e don already play. Na wow, see your life now. They say since yesterday, guys, say Juju Austin, e don dey on a very, very low key. Because why? Things are not working the way she planned it. So Juju Austin, if she dey see May like this, she no just dey happy at all. And to come be say all these good good things just dey happen to May, e just be like say make she just kpai herself. Because she no go fit kpai May o, na herself na she go kpai. Yes, if you say you no go read, you no go remove hand for all those your bad bad things, all those your otonokpon, you see the repercussion. You see the repercussion. You see am? Nothing lasts forever. Nothing lasts forever. Like, how you come take dey feel dey manage now when e come be say nothing now just dey go well with Juju Austin, our actor? Oh my God, like, guys, eh? If na all these things wey dey happen to Yul Edochie, na im dey happen to other men wey dey do their wife like this, I go for like am. You see how the table take turn around. Everybody, we so love it. Na all these things that supposed to dey happen to the rest of them. All those men wey dey always dey look under skirts, wey dem go get beautiful soul, dem go get better kpokish person for house, woman for house, dem go dey scatter yam, dey misbehave because dem see say the woman, e no dey talk. The woman just get good heart. This family, they really take May Edochie, you know, quietness, her kindness, her goodness for granted. Somebody like this man, he does not deserve May Edochie. In as much as say we know say na Otonokpo na im dey work, my people, eh? Without Otonokpo, this is Yul Edochie character. Without Otonokpo. Because we hear say even before Juju Austin enter the picture, say Yul Edochie dey always dey do like this. Yes, e no dey faithful to May. And mind you, this is not the first, you know, woman o, for this man life o. Ehen. E be like say May just know. That is the reason why May suffering and rage herself. That is the reason why May Edochie suffering package herself. E say in case if e come happen like that, na to leave the marriage. But our actor no come use sense because he no expect say May Edochie go fit just decide and all the things wey May talk, e go really come to pass, like she go really mean am. Because this man just dey look am say, "This woman, she go nowhere, she too love me, she no go fit leave me." You see? That is why sometimes e no still good o. No let your boyfriend, your husband know say you love them, say without them you no fit stay. No let them know say your love, I mean the women, na im strong pass their own. Even though say e strong pass, but no show am, no let them know. Yes, na im make this man took advantage of it. Because our actor take the advantage, say because May love am, May go, you know, anything wey im do, May, e go abide to all his rules. Because e know say this woman, he can't do without him. Like, May really love Yul Edochie so very much. Even with the online in-laws, sometimes that time we even dey reason am say this woman, she go go back to her husband, she no go fit, based on the way we take see am say May really love her husband that time. But as the thing come be, the woman come say, "No, I no fit. I can't go and kpai because of love. I have to do this. I have to stay alive for my kids." That is the reason why this woman suffer just dey package, dey her lane, dey do her work, mind her business, dey face her business, you know. And that is the best thing. Now, na the man na come dey beg now, dey call people, dey beg her friends, May friends, you know, it's her brother, May brother, and e dey beg papa make e dey help am dey beg May. For how long are you guys going to continue like this? All this begging of a thing, abeg, it's really too much. Make una just, you know, leave everything the way things just dey. Face your Enugu bag of rice. See how Juju Austin, see how she come hold. See how this woman come hold. Depression wan kpai Juju Austin. Depression wan just, you know, finish her. Husband snatcher. I thank God say as you really come snatch husband, the husband, e tire you. So you see now, you see your life? You see your life. Tiffy, Tiffy Jankoriko, how are you? Shame. So guys, let us celebrate our beautiful queen as she hits 1 million followers. 1 million followers is not a day job. Very soon, you will hit 2 million, 3 million, 4 million, 5 million. Congratulations once more. The sky is your limit. The enemy cannot bring you down. Una dey waste una time o. Anyways, my people, I go leave am for here. Make una drop congratulations for May. The way May take fall out today, come thank all her followers, you know, her loved ones. E no get part two. That woman, she too correct. Ah, I too love May o. Anyway, guys, make una stay blessed and bye.